алейкум. Всех приветствую. Марша ду вай, ша деш. Салам. Всех тоже приветствую. Сегодня у нас стрим на чеченском и русском языках. Таханлера стрим цӀе «От Джохара Дудаева до сегодняшних дней» на платформе открытого диалога Информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия, 216-й, 216-гӀа стрим ю вай тахана, вайна 16-гӀа апрель 2026-гӀа шо ду. 20 сахьт 8 минот Брюссель хенарца яьлла вайн, 21 сахьт 8 минот Джохар-гӀалара хенца, уже 9 минот хӀурхи. Ша вега марша вогӀийла. Нохчийчохь волчу вуй, Руснехь волчу вуй, шайн безопасность ларъе, вежарий, йижарий, кхин дӀаболчара хаттарш де, активно хӀара шуьга, шу дистхилийта, шуьца коммуникация хилийта еш ю шуна хӀара прямой эфир, иштта запись еш, тхаьш видеош еш, тхай вовшашка хаттарш деш, выкладывать дича довлар тхо, тӀаккха прямой эфир йича, чу волчунна, вистхила луучунна, хаттар долчунна аьтту хир бу кхаьлла, цундела еш ю шуна прямом эфире. ТӀаккха вайца Аяд Идигов ву, Аяд Идигов шуна массарна вуьйш ву, Аяд Идигов вай председатель парламента лаьттина, Джохар Дудаевн, оцу вай пачхьалкхана юххе накъост хилла саг ву, лаьттана саг ву, дукха зенаш хилла саг ву. ХӀинца Аяд Францехь Ӏаш ву, тӀаккха вай шозза кӀирнах йо, цкъа нохчийн маттахь, цкъа гӀазкхийн маттахь стримаш. Тахана уже 216-гӀа ю вай. Так что массара аша ву хаттарш деш, вай жима активно хилча, чӀогӀа дика хир ду. Ша вега а марша вогӀийла, ва алейкум салам. И Аяд, хьоьга дош дӀакховдо хаза. Ва алейкум салам. Марша догӀийла массо а вайга ладогӀуш бар, вай дагадовла кечделла ду кхузахь. Даг ца даьлча, вайн цӀахь дара, арахь дара, массо а ма вай ваше дийца ца дийцича, хӀун хир ду, муха ду аьлла. Вай ваш ца дича, вайн гӀуллакхана бала болуш цхьа а адам дац хӀокху дуьнен тӀа. Бан бу массанхьа дика хила езар, барт хила безар, цхьа а тӀом хила езаш бацара аьлла, и дуьйцуш иштта ойла ю нехан. Амма шайн пачхьалкхаш, шайна юкъе муха а хуьлий, цхьа Ӏедалш, цхьа питам доккхий, тӀом болий, хӀумаш лаьтта хӀокху дуьнен тӀехь. Тахана хӀокху Украинай, гӀазкхашай, Россия беш болу тӀом вайна гуш бу, иза вайна чу а баьхкина, хӀетахь бина тӀом санна, царна чу а бина, и Украина чу бойуш, чу етташ, чу етташ, совца соцуш, цаьргара доза дӀадаккха гӀерташ, и хӀума лелош бу уьш. Но цара хӀун а лелийча, цӀаларчунна украинцаша дуьхьал бевлла, гуттар чӀогӀа дӀахӀиттина, хьалха цара Крым йолчу хенахь, Крым чу а бахана цара цхьана дийнахь, тап аьлла, ерриг Крым дӀалаьцча, массо а уьш цара башха ца беш, хӀорш, хӀун нах бу хӀета украинцаш, тӀаккха аьлла, шайн территори дӀа а елла, вож дӀа а елла, Ӏаш ма бу уьш, иштта, хӀокхара лелош дерш хӀун ду аьлла, иштта хеташ бара. 14-чу шарахь дара иза, 2014-чу шарахь. Хьан иза, юха 22-чу шарахь, юха чу баьхкичул тӀаьхьа, уже пхи шо дӀадаьлла, хӀорш дуьхьал а бевлла, и тӀаьхьа царна дӀаетташ шай, церан экономика кхера юхош шай, уьш гуттар чӀогӀа шек а баьккхина, шек а баьккхина, гӀовгӀанна иштта лаьтташ бу. Амма, бакъдерг аьлча, царна накъост деш Европа, кхечу дуьнен тӀа нах бу, хьалха Америка яра, хӀинца а до цара накъост. Вайна ца дора цара накъост, вайна 4-15 чу а баьхкина, вайца латтийна долу, вайна хууш ду. ТӀаккха хӀинца вай наха, вай оха арахь чохь дуьйцуш дерг массо а хӀун ду аьлча, вай ладоьгӀча вайна гуш ду-кх, гуттар вай лелийнарг, вай хьадеана хӀума оьшуш дацара, леладан дезаш дацара, и тӀом болийнарш, уьш мостагӀий бу, вай окху халкъан мостагӀий бу, шаьш мостагӀий бу, бовда а бевдда, ара а бевлла, дӀабахана бу, хӀинца халкъ Ӏа а кхоьссина, и хӀумаш дуьйцу. Иштта ду иза я дац, цунах лаьцна иштта иза хьахор ду вай, аш хаттарш, хӀокху хаттарш, царна а жоп лур ду. ТӀаккха кхин а цхьацца долу хӀуманаш ду вайна белгал долуш, цигахь Украина долчунна, кхузахь цӀахь долчунна, Европе долчунна, цунах лаьцна вай дуьйцур ду. ТӀаккха хӀинца коьртаниг тӀелаьцначунна оцу Америкой, оцу Ираной цхьа барт бер бу шаьш аьлла, оцу барт тӀе бахка хьаьжча бара уьш. ХӀун а дина, иштта, вешта аьлла. ТӀаккха Ирано шен условияш, шена хетар, хӀара, хӀара, хӀара дан деза аьлла, хьалха а вай дийца дара ас, Ирано тхан атомный бомбаш тхо гайта еза аш, тхуна дуьхьал ца дуьллуш. ТӀом сацо беза аш, тӀом сацийначул тӀаьхьа, аш тхуна мел дина зе а, матта отто деза аш, тӀаккха тӀехула тӀе окху гоьнахь йолу пачхьалкхаш ю, Ӏарбой пачхьалкх, цигара шайн посольстваш вукхаьрга массо дӀаяха, американцы дӀаяха аьлла, цу агӀор аш дуьйцучунна тхо реза хир дац, яхийта окхузара, оха арайоккхуш йолу, кхузара арадоккхуш долу нефть, газан цунах хӀора арабоьлуш йолу церан танкер ю, нефть эцна, важа эцна. Цуьнга тхо налог лург ю аш, цхьацца миллион доллар далехь, 2 миллион доллар далехь, цхьацца иштта дуьйцуш бу аса къийсахарчаш. Иштта хӀума лаьтташ ду, и цунах иштта барт хир бу аьлла, гуттар цунах толам баккха боккхуш ву ша аьлла, Трамп ву и дуьйцуш. ТӀаккха цунах толам хуьлуш бу я бац аьлча, цхьа а толам цунах хуьлуш бац, ши долччохь иштта лаьтташ ду кхара, цхьана агӀор, цу агӀор, кху агӀор дерза а ца деш, нахана, цига цуьйуш болу салти, цигахь болу нах хай, царна массарна зен хуьлуш, бойуш нах болуш, хьийзош нах болуш, тӀеетташ, и снарядаш, и ракеташ йолуш, иштта лаьтташ хьал ду. А цунах хӀинца тахана сообщение ю, вуьйцуш массанхьа, Иран реза яц, цуьнца кхин ялх де даьллачул тӀаьхьа иза. И тӀом молу саца а бина, дӀа саца а дина, дӀадерзо деза аьлча, Афганистанера, иза Пакистанера цига гулбелла, и церан вице-президент вахана, цо гуттар юкъа а хӀоьттина, дӀа а са а аьлла, хӀокху нийса дан деза аьлча, цунах гӀуллакх хуьлуш дац церан. ХӀинца цунах гӀуллакх ца хуьлехь, тахана кхин 5-6 сахьт дуссуш ду, дуьйцуш ду, хӀинца лаьтташ йолу хан ю вай къамел. Кхин 5-6 сахьт даьллачул тӀаьхьа гӀуллакх ца хуьлехь, тӀом дӀаболуш аьлла, кхерамаш дуьйцуш. ХӀара Трамп ша эша йиш йолуш вац, ша тоьлла, тхо тоьлла, оха тхо эша, эша юкъадовр долуш дац аьлла. Иштта и хӀума хьийзадеш шай, тӀаккха цунах пайда хьанна хуьлу, дӀахьаьжча, вуьйжуш гӀазкхий йогӀу Украина чуетташ бу, и шайн ракеташ, снарядаш, тахана дукха сийсара дуьйнахь, дукха нах, дукха церан гӀалашка, городаш, Одесса, кхера, вужар, Киев, массанхьа чуйийта цара. Да, цара хьадийча, 15-16 стаг вийна уже, цара хьайца кхин а байина хир бу цераш. Лазийна дукха нах бу, хӀаллакдина дукха рицкъ ду, цераш гӀишлош, иштта и хӀума лаьтташ ду. ТӀаккха иза цара тӀом дӀаберзо гӀерташ болчох тера бац. ТӀаккха цунах хӀун хир ду аьлла вай иштта сагатдеш долу хӀума ду яра да. Цундела вай, вайна цунах долуш дара хӀун ду, окхера тӀом иза вайна цунах бала хир бу я пайда хир бу аьлла, и ду-кх вай дуьйцуш дара. Вайна оцу тӀомца долу хӀума дуй, дерриге а тӀом болу, хӀинца даьккхина долу, оцу гӀазкхаша чу тесна тӀом буй. Цунцахьа украинцаша толам баьхча, уьш юхатесча, шайн дозан дерш арабаьхча, вайна цунах пайда хир болуш хӀума ду. ХӀунда аьлча, тӀаккха дерриг дуьненан хьалха, дуьненан лелаш долу низам дуй, цунца хӀума дӀанийсдан дан деза аьлла, цу Ӏекъан до юхадерза и хӀума. ТӀаккха иштта тӀе юхадирзича, вайна, вай чу а баьхкина, вай дӀалаьцна йолу и территори, вай мохк буй, паргӀат баккха беза аьлла, цу тӀе дерза и хӀума. ТӀаккха вукхара, кхечара гоьнахь болу Ӏедалш дуй, цара, массара международное право цу тӀехь латта деза аьлла дуьйцуш ду, Трампо и международное право юьйцуш яц. Суна дагадогӀуш, цкъа бен иза хьахийна суна ца хезна, кхин ма хьахийна хир ду цо иза. ХӀинца Иран яьккхинчу тӀаккха Куба хьайоккхур ю, ша кхидӀа а дер ду, ворда и кхерамаш дуьсуш лаьтташ. Иштта хьал ду и хьал, цигара оцу Ближний Восток волу, цунах цигахь Иран, цуьнан гоьнахь йолу пачхьалкхаш. Цига волу дерриг и тӀом Ӏайбина массанхьа и массо а цӀе ю-кх цига йогуш, цӀе ю-кх нах цига дӀабаха, хьабаха аьтту боцуш, массо а агӀор проблемаш йолуш, иштта лаьтташ хьал ду. ТӀаккха хӀинца, хьахетарехьа, муха а далехь, Украина оцу тӀамах Ӏама а елла, тӀом бан Ӏама а елла, церан гӀишлош, цара еш йолу, йохош йолу массо а хӀуманаш иштта дӀайицйина, даже цунаха Окхара и тӀом бан дуьхьал царна деш долу герз дуй, цара юхадеш, и дронаш, шайн ракеташ, и массо а метта оттийна. Цу гӀуллакхана окху йолу европейский пачхьалкхаш цхьа накъост деш, хӀинца царна белгалдаьлла цхьа хӀума, и Украина массарел чӀогӀа ю окху Европе мел йолу пачхьалкхан тӀемаца, тӀемаца. ХӀокхара кхара накъост дой хьа, цу гӀуллакхана шаьш толам боккхур бу аьлла, иштта даьтташ хьал ду вайн да. ТӀаккха цу тӀехь хӀинца гӀазкхийн меттала ор ду ас цхьа ши дош. Обстановка такая, что мы видим, значит, напряжение в мире настолько достигло, что мир между Ираном и Америкой как бы, значит, не устанавливается. Те условия, которые ставит себе в этом вопросе Иран, требования, не согласна Соединённые Штаты Америки, не согласны с тем, что ставит Соединённые Штаты, не согласен Иран. И вот если в течение 6 часов ещё, вот с этого момента, как вот минут 10 назад я вот слушал здесь, не будет, то, наверное, начнётся снова военная операция, дело движется вперёд, Трамп говорит: «Всё, вперёд, никаких разговоров». Он говорит, что мы победили, мы не будем отступать, мы уже победили, они говорят. В общем, вот такая обстановка. О тех условиях, которые были, скажем, со стороны Америки, это, коротко говоря, они хотят, чтобы Иран сложил, как говорится, все свои лапки или договорился с ними вместе Ормузский этот пролив контролировать, вместе там зарабатывать, давайте вместе создадим какую-то компанию. С другой стороны, Иран говорит, никаких разговоров, мы будем создавать своё атомное оружие, вы должны отсюда покинуть, должны остановить войну, возместить все убытки, которые вы нам, значит, создали эти убытки, так? И диаметрально противоположные такие условия они друг другу ставят. И теперь вот миротворческие разные люди, группировки, которые есть в мире, вот пытаются это решить. То Россия пыталась там что-то сказать, давайте мы заберём этот уран атомный у Ирана. Его туда Россия, Путин не подпускает. Путин это делает для того, чтобы сказать, что он единственный, кто мог решить этот вопрос, и чтобы снова, значит, возобновиться и стать, там, влезть, как говорится, в души нормальных людей, нормальных стран и снова начать свою человеконенавистскую политику. В общем, вот такая ситуация. Давайте вопросы и ответы будем делать, Аслан. Ага, баркалла. Гражданин Ичкери, ва алейкум салам, гражданин Ичкери, марша вогӀийла, цо до хаттар. Аят, оцу цӀахь вай пачхьалкх Ичкери боху дош сийсазде гӀерташ, цара дуьйцучух хӀун эр дара ахь, хӀунда леладо аьлла хета хьуна? Сийсазде гӀерташ, хӀун ала гӀерташ, то террористическая организация аьлла, и хӀун ду цу? Кхел яр ду иза. Ну, цара дуьйцуш дара, цара массо хенахь, это ж они всегда говорили, массо хенахь дуьйцуш дара цара. За это война, цара керла хӀума дац иза. Единственное, что они это повторили, хӀинца повторить дина, тӀаккха кхузахь, кху арахь лелаш болу цхьацца болу самозванцаш буй, церан цӀе я, церан авторитет яккха я, хӀунда аьлча цара, церан гӀуллакх мелла а иза иштта долчу агӀор доцийла нахана гуш ду, церан цхьа а бух боцийла Ӏедал ду шу аьлла, аьлла арабевлла лелачеран хӀума ду ас дуьйцуш дара. Шаьш Ӏедал ду, кхидӀа ду аьлча, ма леладе хӀуманаш, дӀадовла вай бух тӀе социйта, вай халкъо тӀе бина сацам буй, вайн пачхьалкх кхул аьлла, дуьнен тӀе долу низамца вай кхоьллина йолу пачхьалкх. Цу бух тӀе сацийта вай аьлча, иза ца соцуш, тхоьца нах бу, кхидӀа ду, важа ду, и дуьйцуш ю, хӀара нах хилча а, ца хилча а, халкъ бахо дӀа а яьккхина, халкъан коча хан гӀерташ хӀуманаш ду окху арахь лелачу Закаев, цуьнан гонахь болчара. Цхьа а бух боцуш лелош хӀума ду. ТӀаккха цига иша бахьана хьалха цхьанах, милуш болуш украинца цига сурташ даьхна, церан начальникаш, офиса президент. Иша дӀахьаьжча, иша хӀинца даьхна дац, иша цхьа шо хьалха даьхна сурташ ду, иша выставлять деш, и провокаци лелош, нах иштта хьадийцарехь ду иза, иштта ду аьлла. Цигара нах, царна цхьа а Украине цхьанне а хууш дац, окхара дуьйцуш дара, Цхьана вайна чу туьйсуш ду, вай нохчий буй цара, кхечарна, о, вай иза леладо. Аша иза лелийча, цара иза лелийча, ца лелийча, цунах хила хӀума дац, а вайна, вай нахана, вай цара террорист ду аьлча, важа ду аьлча, цунна дуьхьал ала хӀун ду? Охаза Европарламент, дуьнен тӀехь массо а судо, кхечара, Путин, цунна пачхьалкх, цунна Ӏедал дуй, иза террористический организация ю, цо способник поддерживать терроризм аьлла ду. Значит, они поддерживают по этой линии, гӀазкхийн маттахь аьлча, они поддерживают террористов. Если взять с международной точки зрения, они являются инициаторы и поддерживающие терроризм. Если они называют Чеченскую Республику Ичкерия террористической организацией, значит, они единомышленники Чеченской Республики Ичкерия. На самом деле этого нет, ничего нет, и дац, и доцаль вайна гуш ду. Поэтому оцунна цара дуьйцуш, это манипуляции, как и всё остальное. Цига оцу Украинехь вай тӀом беш болу, вай нохчий оцу гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш болу, цара лелош дара. Иша турпалхой бу, цара латтош доккха хӀума ду вай халкъан пайдехь. ТӀаккха хьалха вукху агӀор цара хьалуьйтуш, вай чу кхуьйсуш болу вай нах буй, иша цхьа дан хӀума доцуш цара чу а кхуьйсуш, тӀом бай, важа де аьлла хьийзадо, но хьагучу агӀор цара бина тӀом май цу агӀор. Цара цунна агӀор гуьттар цхьа хӀума дийцина, цхьа хабарш дийцар ме, вай нахана и хӀун ду хаьа, шинна агӀора хӀун ду хууш ду. Вайна и цара дуьйцуш долу хӀуманаш цунах ла а ца догӀуш, вай оха дуьнен тӀе лаьцна низамца цу бухехь, и бух вай бойла хууш, оцу вай тӀеэцна долу низам халкъо, вай тӀеэцна йолу конституци, вай тӀеэцна долу массо а важа долу документаш цуьнга хьаьжна вай ца лелехь, вай оцу бух тӀера халкъ дина, окхара дерриг дуьнен тӀехь вайна цара тӀе ца кхочуш цхьа а ярлык яц, террористаш бу, сепаратисташ бу, вай кхинехь де ду, важа ду аьлла. По всем этим, массо а цара мел дуьйцуш хӀума тӀехь цхьа а бух болуш хӀума дац, кху арахьа а баьхкина цара дуьйцуш дара, цхьа а бух болуш хӀума дац. Иштта жоп ду-кх ас хӀума дала. Аслан? Аят, и суьрташ дохуш, и нах тӀе хӀунда луьйцу оцу пачхьалкхаш боху, хӀинца и Буданови, и Закаеви, цуьнан кадыровский цхьа режиссёри. Ну, иза-м шайн иштта шаьш йоккха авторитет ю, шайн поддержка а ю, важа ду аьлла, и дуьйцу цара. Амма шайн авторитет мичара ю шу, общественная организация аьлла ду, я пачхьалкх ю аьлла ду шу, я шу ваши шайн полномочия ахьа йилла йиш йолуш ду шу? Вот вопрос в чём. Я, валла, признание, хӀунда аьлла дерг, важа в 22-м году было аьлла, и хӀума цу тӀехь болх бина ду шу. Оцунахь болх бина, цу тӀехь и гӀуллакх чекхдаккхарч, къахьегна вай агӀор, вайн Ӏедалан цӀарах президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия ю. Со а ву, соьца болу накъостий а бу, кхин баш бу, документаш массо а долуш ду, хууш ду иза массарна. ХӀинца цара къамел деш, цигара украинцаш схьа а елара, вайн агӀор, вай цу гӀуллакхана контакт йолуш и болх бина аьлла, цигара украинцаш буй цу юкъахь хилар. Цундела цара лелош яра цхьа матурхаш я, кхетий, иштта гуттар шайн гӀуллакх иштта важа ду аьлла. ТӀаккха йоха йисте баьхна лелош целый прикреплённый разного рода нах бу церан СМИ, телевидение, кхидара, важа дар, любой цаьрга даьлла долу дош айдина распространять деш. Главным образом вай нохчий арахь, чохь, вайна, иштта цунах вайна коьрта хаа, иза ме ван а вац аьлла, и хӀума дуьйцуш. А вайна иза эш вац, вайна оьшуш дара, вай халкъана оьшуш дара, хӀун ду аьлча, вай махка паргӀат а баьккхина, цигахь вай хила Ӏедал ду, и метта оттийна, вай халкъа, оцу вай долчу низамца, дуьнен тӀе лаьттачу низамца цхьана Ӏа а, даха а вайна аьтту хилийта ду. ХӀорш коьрта хаа гӀерташ, окху арахьа а баьхкина беженцаш буй, тем более хӀорша беженцаш бу, хӀорш беженцаш кху арахьа Ӏедал а кхоьллина цига, нах а бахана цига коьрта хаа гӀерташ бу. А вай Ӏедал кху арахьа иштта усечённой форме, полной форме лело дац вай, хӀунда дац аьлча, я парламент, я кабинет министров, я даже судебная власть кхиберш в полной форме, хӀун олу цунах, тоъал нах бац, чтобы они могли и болх бан. Цундела усечённая форма олу цунах. ТӀаккха амма цаьрга ду и дарж, вайн халкъо харжамаш а бина, вайн халкъо дӀаоттийна нах бу, специально цунна даьккхина закон а ду, и вайн махкахь болу нах буй, цу хенахь и тӀом болабеллехь, тӀеэцна закон ду, вай махкахь халкъ хаьржина долу, халкъ ду, халкъо хаьржина долу Ӏедал ду, деррига а. Президент, парламент, орган местного управления, иша и махкара и мостагӀа ара ваккхалц шайн даржехь бу уьш, тӀаккха цул тӀаьхьа цара, уьш ара ма ваьккхинехь, цара провести выборы шайн еза аьлла ду. ГӀазкхийн маттахь, для создания условия свободного волеизъявления. Цхьа а новкъа а йоцуша, шайн луъург цара харжа меттиг и харжа аьтту хир болуша, и условия создать де деза аьлла. А иза иштта хилча, иза дац, иза важа дац аьлла, и хӀуманаш дуьйцуш. Иштта хӀума ду-кх иза, Аслан. И вайн кхуллуш йолу цӀерашах лаьцна, цкъа ДЕ Реалити бохучо хоьтту, и ярлыкаш яц вайн, оьхкан йолу. Уьш дӀа муха йогӀур яра теша? ХӀун дан деза, хӀун дан деза вайн кхоьллина йолу цаьрца? Вай цунах дара муха ду аьлча, вай ойла еза оха арахьа, вайн дуьйцуш дара, вайна хаа ца хууш, вай ваьш, вайна дика ду моьттуш иштта хӀума ду цхьана агӀор. Вайна тӀекхуьйсина йолу массо а ярлыкаш иша, и бакъ дац, иза харц дац, харц ду иза вай ваьш олу дург вайна юкъехь. Амма арахьа цара массанхьа лелош долу хӀума дуй цхьа, кинижкаш язъеш, доцург дуьйцуш. ДӀо хӀун яхьа дерг доцу хӀума дуй, беррига а гӀазкхий, особенно церан посольстваш ма ю массо а пачхьалкхехь, массо а пачхьалкхехь. Церан разные там российские дома, кхидара, вождара, вайх гуьттара цхьа бӀо ю моьттуьйтина цара, цхьа а боцу бехк вайна тӀе хьаьжча. ТӀаккха кхузахь хьан гулбелла лелаш бу цхьаъ, шиъ, кхоъ разного рода деятельш бу кху арахьа а баьхкина, мичара баьхкина, хӀун ду, муха ду, иза вай цунах церца бала бац хьан баьхкина, бежанаш бу, амма Ӏедал ду шаьш, мы государственное дело делаем, мы государственный вопрос решаем, аьлла. Аьрш ца баьхча а кхузахь Ӏедало, халкъо, вайн пачхьалкхо хьа а баьхкина лелаш нах ма буй, и даржа а долуш, так? А цара и хӀумаш дуьйцуш тӀаккха олу вай мостагӀчой, гӀазкхаш цара олу, хӀинца цара арадаьккхина долу и хӀума дуй, вот как сейчас террористическая организация аьлла санна. ТӀаккха иза подогревать до цо, цхьа юкъаметтиг юха а йохна, шуна юкъе барт бац, шу цхьа барт хила, важа хуьлу аьлла, и дуьйцу цара. ТӀаккха шуна гӀуллакх ца хуьлу аьлла, и дуьйцу. ТӀаккха цунах нийса хӀун ло аьлча, Ӏедало вай халкъо хаьржина Ӏеде болу нах буй, иша церан дарже бохо а бина, оха хьабаьхкина болу беженцаш буй, уровень беженцы. Ӏедал дош общественная организация, как говорится, на уровень общественной организации опустить дан гӀерташ бу уьш. Цунах гӀуллакх хир дац, цунах хуьлийла дац цхьа а гӀуллакх. Вай халкъо хаьржина дарже болуш болу нах буй, церан дарж духур дац, и вай пачхьалкха мокъ яьккхина цигахьа юха керла Ӏедал харжалц. Цундела цара оха арахь как раз барт хила цхьатерра оха арахь болу беженцы бу, особенно кегий барш, боккхий барш, гуттар дог доьхна къамелаш деш бу дукхах барш. Иштта ду, вуьшта ду, иза оьшуш дацара. И дийца эшаш дац, хӀинца хьалха дуьйнахь ялхаза оцу вай махкахь вай арадохуш оцу 3-4 бӀе шарахь. Ялхаза арадаьхна вай халкъ. Шесть ссылок было, гӀазкхийн маттахь аьлча. ХӀинца цу хенахь 3 миллион адам долуш вай Ӏийначу хенахь, 1700 году, цул тӀаьхьа тӀом бина 1820-м, 30-м году вай оцара хӀаллакдеш, 2 миллиона, вернее, оцу 2 миллионах 120 тысяч бен стаг ца хууш, оццул нах байина вай. Цу хенахь ялхаза вай махкара арадохуш лелийна. ХӀинца оха цхьацца болчара дуьйцуш дара, иза деш дац, оцара латтош, иза ду, важа ду. Цунах дара, аша дуьйцуш дара, цхьацца болчара дуьйцуш дара нийса ду, амма вайна хаа деза, вай хӀинца хӀун дан деза? И дийцар бен, вай дан дезаш дара хӀун ду аьлла, олуш хӀума а дац. Дан дезаш дара хӀун ду аьлча, оха арахь, кхаьчча, цӀахь болчара, кхечара, вай цхьана бух тӀе, оцу долуш, оцу бух буй вай, вай халкъо хаьржина, низамца хаьржина долу Ӏедал дуй, царах даже цхьа стаг виснехь, а вай дукха бу, что ал бу. Цара цу хенахь, цӀахь болчу хенахь хаьржина болу орган местного управления барш буй, юьрташкахь кхечун, церан местное собрание, парламенте барш, Баршай, цига, хӀун олу цунах, тӀаккха юха, короче говоря, цара коьрта дӀаиттина нах буй цу хенахь, харжа а хаьржина вай халкъо. Берригаш милла а Ӏедале балахь. Церан дежа уьш боьхна бац аьлла ма ду, закон ма ду ас ма аллара. Цундела аса иштта хилча, цу тӀехь вай окхара кхуза гулбелла 40, 60 саг йисте а воккхий, буьйлабелла лелаш хуьлуш, оцу нах гӀуллакх дац, хилча, ца хилча, бух болуш дац аса. Основном цунах къийсам бац вай дуьйцуш дара. Вай дуьйцуш дара, хӀунда аьлча вайна къийсам эшаш бац, вайна иштта окхахьа вай мостагӀчун пайдехь долчу агӀор и кеп ца оттийча, тӀаккха вай барт хуьлу, окхара барт болуш, Ӏедал бух тӀе а гӀерташ бу я нах аьлла, окхузахь вайна признание яйта, хьал Украине муха иштта санна кхечу пачхьалкхаша вайна признание яйта. Оцу тӀехь совца деза вай. Ах, и хӀун ду вайна коьртаниг, и ду вайна оьшуш дара алгӀаташ. Аслан? Охоза ца хаттар ду, ох. Дехар тиша хӀора. Оцу самозванчех вай къам лелор дуй техаш цаьрга? Вай Ӏийлур дуй боху. Оцу самозванчех вай къам Ӏийлур дуй боху. Самозванчех вай къам Ӏехалур дац, царна Ӏеха а ца бо, церан, цара деш болу болх хӀун бу аьлча цхьаъ бу-кх. Оха арахь, оха дуьнен тӀехь вайх цхьа агӀора Ӏедал хӀун ду хууш бац уьш. Международное право хууш бац уьш. Уьш террористаш бу, уьш бандиташ бу, исламский фундаменталист бу аьлла. И вайна и ярлык вайна тӀе кхуьйллина дӀаяккха езаш хӀума ду вай дуьйцуш, и дац со йоккхуьйтуш, кхуза ара буьйла лелаш бу. О, вай цӀа а дахана, иза дан деза, вай там бусурба пачхьалкх хуьлу еза, вай там эмират отто еза, важа отто еза, важа отто еза. Цхьацберш царах ца кхеташ бу, хӀун ду ца хууш дуьйцуш ду цхьацболчара. Вукхара и хаа хууш лелаш бара, и нах Ӏехош лелаш бу. Цунах цхьа ара гӀуллакх хир дац, вай бусурба пачхьалкх оттуьйсуш яц, вай халкъ бусурба хилчарна, хӀора стаг шен бусурба хилчарна, Далла хьалха шен корта бетташ, дан дезаш дерг деш хилчарна, и бусурба пачхьалкх цхьа а яц оха дуьнен тӀехь. Кхузахь бусурба пачхьалкх ю аьлларш, уьш массо а бусурба пачхьалкх царах хӀунда олу аьлча, цигахь Ӏаш долу адам бусурба долу дела. Хьокхара дуьйцуш дара, цхьа а агӀора, и бусурба пачхьалкх ю, уьш террористаш, бандиташ бу олу, и хӀума дуй, оцу нах кхерам а бу, хьалла, цхьа чулелхи, цхьа хӀуманаш леладо-кх цхьацболчара, хьарабевлча санна, шаьш цхьаъ леладо аьлла. Оцу халкъа долуш долу, болуш болу бала буй, цуьнца цхьаьна догӀуш доцу хӀуманаш леладо. Хьалоца мацахь муха дара, вайн цӀахь хьалоций, гӀажмаш етташ шай, хьалоций, кхинар лелош, оьшуш мел доцу, оьшург мел долу хӀума лелош, вай халкъана лелийна, вайн юкъе лелийна доцу, зударшна етташ шай, иза, важа, и хӀуманаш, и вайн юкъе лелла доцу хӀуманаш дуй, вай Ӏадатца догӀуш долу хӀума дуй, доцуш долу хӀума дуй, и лелаш тӀаккха вайн гӀолла вай халкъ дӀадолу оха дуьнен тӀера. Вай мел лелаш долу хӀума дӀадолу. Ахь и вай лела ца деш, вайца гӀиллакхахь долуш, вайн Ӏадаташ воккхавар воккха а волуш, жимавар жима а волуш, хаза дикка вай лела, Ӏамаделла, хьалха дуьйна хьан деана долу хӀума дуй, цу тӀехь вай соцехьа, вай цхьа а оцу хӀума тӀехь вай новкъа йолуш хӀума дац. Иза доха а дина кху арахьа, вайн барт бац аьлла, оха арахьа иштта кхечу къоманашна, кхечу пачхьалкхашна вайх и маттиг хеташ, оха арахьа лелош и болх бу, тӀаккха кхечанхьа, гӀазкхаша кхечанхьа шайн агӀор лелош бу. Цара накъост деш лелаш хӀорш бу. Иштта хӀума ду-кх. Аслан. И Закаев хьахийнчара цхьа хӀума хатта лаьара суна. ХӀинца ас тидам бина, дуккха жуьгтий бу-кх суна, дукха аьлча, цхьа пхи-ялх саг хир ву-кх уьш, лайк хӀоттаеш, комментарий язъеш, уьш суна поддержка еш оцу тӀехь. Иштта вай дог лаза шай бохуш, оцу тӀехь къамел деш. Но цкъа иштта цхьа шайн каналаш тӀе кхойкхуш, иштта цхьа айвеш, цхьа реклама ца йина цара суна, иштта цхьа хӀума ца лелийна цара. Амма ас тидам бина цхьана хӀуманах, оцу исламист туша бохуш лелла ву Закаев хӀинццалц, цхьа Дагестане чу вуьйчу хенахь кафиршна, христианашна латон гӀерташ ву иза. ТӀаккха хӀинца постоянно только шариат, только исламское государство бохуш къамел деш ву. ТӀаккха жуьгташа гӀо доху цунна, русскоговорящий, российский еврейш. ТӀаккха цунах лаьцна хатта гӀертарх соьга Ӏаяр. ХӀун бахьана ду и российский еврейш, именно оццал ас шайн реклама еш, я шайн поддержка еш, я со тергал ца вара, суна гӀо деш берш, например, суна, ну, комментарий гӀо деш аьлча кхаьнца луш ю аьлла дагадогӀур ду. Комментарий язъеш, просто телефон тухий, молодец, держись, олий, и ши дош олуш, иштта бу со суна бовш берш. Цхьаъ азербайджанера ву, важа америкера ву, важа вукханара ву, иштта еврейш бу, российскийнаш бац суна поддержка еш берш. ХӀун бахьана ду аьлла хета хьуна, и российский Березовский чуьра дина, дӀаволавелла дуьйна дӀа а Закаев и гергарло, оцу российский еврейш чӀогӀа хӀунда ду, и лечкъа хӀунда до цара иза, цхьа къайлаха цхьаьна боцуш санна? Цунах дара хӀун ду аьлча, российский, американский, израильский аьлла бац, и жуьгти бу, уьш шайна юкъе. ХӀинца вайна хетачу агӀор барт болуш бац дукхахчара. Церан Ӏедал пачхьалкх ю. Цара шайн хӀума дуй, шайн цигахь лаьтташ долу хьол дуй, масала, тахана лаьтташ долу хьол дуй. Иза арахь кхечанхьа дийцучунна дуьйцуш хуьлий нагахь санна. Цара иза билгал а боккхий, царна таӀзар до цара. Хьо арахь болчу жуьгташа цу цигахь дар шайн гӀуллакх дика ду олу. Цхьа агӀор новкъа долуш хӀума дац, толам болуш бу уьш олу. ТӀаккха иша цу агӀор бу, кху агӀор бу аьлча, иза суна цунах иштта ца хета суна. Иша муха бу аьлча, бекъабелла бу, ца Ӏаш вот, яра Закаев вот, Ходорковскийна луьйш бу, вуьйш вукхунна луьйш бу, ваьша цхьацца хӀума дуьйцу, цхьацца политический цхьа играш ю цара лелош яр. Но жуьгтиш связан дац и деррига а массо а. Это связь муха ду аьлча, и Америке бу тоже дуккха жуьгташ, кхешахь ма бу жуьгташ, дуьнен тӀехь цхьа 15-20 миллион хата хила мегаш, тӀаккха цу жуьгташна бехк бу аьлла, царна дерриг дӀа тӀе а дахийтина, иза лелор нийса дац, потому что иша шайн агӀора, шайн цхьа хӀума чекхдаккха лелаш бу уьш ба. А лелой тӀаккха хьалха долу хӀуманаш дуй цара дуьйцуш дар. Хьало, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, шолгӀа тӀом дӀабаьлча, мировой война дӀабаьллачул тӀаьхьа, это современное международное право ю. Оцу современное международное право хьаьжжина ме оха дуьнен тӀехь Ӏар дац вай, лелар дац аьлла, лаьтташ хьол ду. Цу тӀера дӀа а бевлла, цаьрца гонахь йолу и пачхьалкх территориш хьаяха гӀерташ, кхидӀа гӀерташ, и леладо окхара, милуш бохуш, Израиле болу Ӏедало леладо. ТӀаккха цаьрга хӀинца кхара хьалаьцна йолу вообще территори шу хила езаш яц аьлла, еш кхара чу гӀерта. ТӀаккха цара бух мича бу аьлча хьалха, 5, 6, 4 эзар, 3 эзар шо хьалха хилла хӀума дуй, и дуьйцуш. ТӀаккха цу хьалха хилар дуьйцур ду вай, я тахана долу низам цара лелар ду вай оха дуьнен тӀе аьлча, и терго а ца деш, чу гӀерташ бу уьш. ТӀаккха царна накъост деш хьала, Америке балехь, Европе балехь, кхечара, цара жуьгташ цара накъост до олу. Дам дохур ду цара накъост, амма муха а далехь цара къуьйсуш дар хӀун ду, хӀун дан гӀерташ бу уьш цигара аьлча, церан барт хилийта, церан бух тӀом сацбан, иза хилийта хӀун оьшу аьлча, иза тахана Иранца церан барт хуьлехь, церан массанхьа цхьана агӀор и тӀом массо а саца мега церан. А иза сацаш бац, хӀунда аьлча, шаьш уьш массо а, даже Америка, Израиль массо а араяьккхина хӀаллакьхила гӀерташ бу, иштта и цу бух тӀе уьш бевлла дела. Тахана долуш долу дуьнен тӀе долу низам дуй, современное международное право. Цу бух тӀера дӀа а бевлла, лелош ду цара лелош дар. Хьалхала Лига наций олуш яра цу хенахь, тӀом бан, хӀун а дан бакъо а йолуш, церан право сильно а йолуш лелийна хӀума дуй, цу тӀехь лаьтташ ду цара латтош долу хӀума. А современное международное право ю цу тӀехь, цхьа а пачхьалкха доза дохо мегар дац, уьш байа мегар дац, стаге права человека соблюдать дан деза аьлла долу хӀума дуй, и дӀа а даьккхина, цара цу бух тӀе а дахийтина латтош ду. Цу хӀуманна тӀехь чӀагӀ а велла, иштта иза хила деза, цара накъост дан деза аьлла, и президент вуй окху Америки. Иза а цу тӀера мела юха а ваьлла, цхьацца хӀуманаш дуьйцуш ву. А Путина окхара дуьйцуш дара, в общем, яра импери ма ю, яра гуттар а чӀогӀа чӀагӀ а белла лелаш ма ю, йоккха пачхьалкх. А цара накъост деш я шайна пайда долчу агӀор, цаьрга цӀе латуьйтуш я юхабовлий, я цаьрца барт бан гӀерташ, и ловзар леладо. ТӀаккха цига лаьтташ долу и хӀума дуй, оцу цига нефть, газ, кхин йолу массо хӀума йолу дена, цигара и меттиг дӀай-схьай шайн-шайн хьаозо, дӀаозо гӀерташ, и хӀума цара латтош дара хьалхарчу основном. ТӀаккха и шен конкретно жуьгтий шаьш буй, вайна бовш ма бу, шаьш ваьши царна вай санна юкъе ца безам, безам болуш бу. Церан цхьа шайн авторитет йолуш, шайн рицкъ долуш нах бу, вуьйш мелла миска болу нах бу царна юкъе. Иштта хӀума ду, вай полностью массо а жуьгти иштта бу аьлча, иза а нийса дац. Цигахь болу Ӏарбой буй, бусулба нах бохуш, вай церан ойла яц шуна, церан Ӏедал ду ас дуьйцуш дерг цига. Вай церан ойла яц шуна, вайна тӀе уьттуш бац, вайна тӀе уьтту дагахь бац уьш. Масийтта цаьрца контакт хилла, цаьрца къамелаш дина. Иза тӀехула хаза къамел деш цхьа а агӀор вай накъост дер долуш бац, тӀаккха вайна хаа деза, вайн хьал муха ду. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Ас хӀунда хоьтту, Аят, иза, Закаев, например, цуьнан цхьа мидалш ю-кх цуьнан, Заки Си бохуш цхьа мидалш ю-кх цо дӀасатуьйсуш, дац? И мидалша цо Кутаевна елла. Кутаева ю Ходорковскийчуьнца вай цӀа тӀом беш хенахь, и финансировать деш, ахча даьккхина волу, оцу буьйхучу хӀуманца Кутаев ву, аш антисемит ву ша бохуш. Антисемит ца волча жуьгташна дуьхьал бац уьш, сионисташна дуьхьал бу уьш. То есть, хьал вай Нохчийчохь муха ду, Ичкери яйта ца лаьа царна, но нохчий дукха беза царна. Просто шайн кога кӀелахь болуш. Иштта приблизительно и хӀирий бу, а жуьгтий бу, ишнаш. Цундела и Заки Си луш лелаш волу Заки, тӀаккха уьш цхьаьна бу уьш аьлла гӀерта со. Цхьаьна бу уьш российский еврейш. ТӀаккха одновременно с этим, оццал суна негатив йолуш, оццал массо а жуьгташна хууш ду-кх, шаьл гӀаьскхи марионетка суна кху чохь комментареш язъеш ю, Закаев санна йолу гӀаьскхашна тӀе болх беш йолу марионеткаш. ТӀаккха цара, вот, оцунах кхета гӀерташ волу со, Аят, и уьш там жуьгтий Цунах бала ма хуьлу цунах, уьш хьуна, суна дӀанийсалур болуш нах бац уьш. Шайна юкъехь уьш ма бу уьш, Аслан. Не, хӀара хӀунда бу уьш аьлла боху ас. Гуш бац уьш, гуш бац поддержка еш. Ма бац цара, гойтуш хӀума ма ца леладо. ХӀинца Украине баьхкина цигахь шайна тӀом сацбан накъост де аьлла лелаш бу уьш, цига бахка а баьхкина. Хетий? ХӀинца соьга цхьа къамел деш хенахь нах бу цара, иштта бахка а баьхкина, даже нохчий бу, царна тӀе а баьхкина, иза дуьйцуш лелаш бу. Иза хӀун деш, шу агӀор накъост деза тхуна аьлла, цига баьхкина, цига Израиль хьабаьхкина нах бу, тӀом бу, положение вуй уьш аьлла. Цара хьуна, суна хоьттуш вай санна цхьа иштта открытый ма бац, уьш Ӏама ма белла, масийтта эзар шарахь лела. Вайн хьуна, суна цу хӀума тӀехь вай тӀехь долу, тӀаккха вайна хуьлуш долу цунах зулам мичахь ду хьаьжча, вайна хуьлуш долу зулам цхьаъ ду-кх, вай, хӀун олу цунах, вай авторитет дуй, оха дуьнен тӀе долу вай халкъ дуй, цунах иза халкъ дац, иза хӀаллакбан безаш нах бу уьш, царна по-всячески уничтожить бан беза, территори вайн ю, нохчий арабаха беза оцу территори аьлла, и хӀума ду. Цара хьалха дуьйна а вайна хууш ду, цара тӀеэцна документаш ду, ещё в 94 году церан Черномырдин царна тӀеэцна документаш дара вайна, гуш дара, иза вайн президент хьалха волчу гойтуш дара, суна гина ду и документаш. Вай оцу махкара арадахьа деза аьлла. Вай ара а даьхна, цу метта хӀинца цара цига деш дара, хӀунда аьлча, хьахийтарехь, цига массо а стройка кхиер, вожар еш луш, шайн аьтту ма баьллехь, цигара вай арадахьа гӀерташ хӀума бу уьш, кхин нах шайн гӀазкхий кхибар хьан чу а баьлла цига Ӏаха гӀерташ. Цига чӀагӀбала гӀерташ бу уьш. Вайца бала бош бац уьш, цара цига хьан чу а гӀуьттуш болу нах буй, тӀом против Украины. Я цаьрца бала бац, тем более бац, уьш дӀабалийта гӀерташ бу уьш. И дерриг иза ду окху агӀор вай дуьхьал лаьтташ болу вай тӀемалой буй. ХӀокхара латташ дара, вайна долу хьал довза а довзуш, шаьш лелаш дерг хӀун дан деза а хууш лелаш нах бу. ТӀаккха вай церан окхарай, царай, оцу Закаевс дуьйцуш дара, вукхо дуьйцуш дара, иза дуьйцу вай уттехь. ХӀокхара лелаш дерг однозначно вай дан аьлла ду, хьагайтал шайн бух мича бу. Буй шу бух, шайн даржан бух хьагайта аьлча, и хьагойтуш бац, хӀинца дукха хан йоцучу хенахь, окхуза цхьа накъостий бу кхузахь арабевлла. Юкъаметтиг лелор гара шаьш, иштта къамел де цаьрца аьлла. ТӀаккха бохкабелла нахаца къамел муха до, цаьрца деш долу къамел муха хуьлу аьлча, къамел мел дина, иша гуьттара кӀадлой шаьш лелош долу нийса ду а мотту, дӀа утту. Цундела цаьрца къамел дан кхидара лууш вацара со. Амма окхара соьга чӀогӀа дехар дича, ас дика ду, цаьрца къамел дан реза ву со, окху телевизор чу, окху YouTube чу, окху чу Ӏа хайна дуьхьал къамел дан реза ву аьлча, уьш реза ца хилла Закаев, уьш шайн. ХӀунда ца хилла? Къайлах къамел дайта шайга. Цаьрца къайлах къамел сан гӀуллакх дац, къайлах шайна луучаьрца де, къайла барт бан сан гӀуллакх дац, оха чу Ӏа а хиъна, нахана ган а гуш къамел дер дан аьлла. Цара дан аьлла ду, а уже дӀа ши бутт дӀабаьлла, цул тӀаьхьа ноябрь баттахь дара ас. ХӀинца ноябрь дӀабахана, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, уже ах шо дӀадаьлла, иштта юха а бевлла Ӏаш бу. ТӀаккха цара и лелош хилча, цара лелош дерг хӀун ду ма хаьа массарна а, нахана а, кхечарна хаьа. Вай дуьйцуш дерг цхьаъ, цхьана бух тӀехь хила деза аьлла ма ду ас, вай къалагӀерташ дара, иза хеттачуьнга къалагӀерташ дара. Вай хӀума дуй, цаьрга и ца дуьйцуш, кхузахь вайн барт хуьлу болчу агӀор и гӀуллакх дӀаоттадой, цара кхин гена даьккхина терго а ца еш. Амма цигахь хӀокху Украинехь иза лело, важа лело, цига и манипуляцеш лелайо цара. А цигахь болу вайн тӀемалой буй дукхахберш, цаьрца, хӀинца оха дуьйцучу агӀор, цаьрца ма бац, я Закаевца бац, цо дуьйцучу агӀора а бац, вайна хууш ду ас. Иза доцийла хууш ду. Ду окхеран мел бу ца хьа сан, цхьа 40 стаг, 40 стаг хила мега церан, белла балехь хьан гулбеллачу цига цхьана митинг елехь, цхьаьна кхетча. Иза кхин а дукха, тӀаккха дукхахберш царах цунца барш а, оха гӀуллакхна тӀаьхьа кхуьуш болчух тера бац, хӀара Ӏехош болчух тера бу. Ӏехош хуьлу уьш, хӀунда аьлча вай латтош дара, мича гӀуллакхна тӀаьхьа бевлла лелаш бу. ТӀом барам иза дика ду, амма оцу политическом плане и хӀума Ӏеха а дайтуш шаьш, Ӏеха а дайтуш шаьш, цу гӀуллакх цо хьадахьачу хӀума тӀехь, да, тӀехь ду аьлла, окхара шайн моттарш йойтий, тӀаккха шайн новкъа хир ду царна а ала гӀерта со. Иштта хӀума ду ас, Руслан. Оцу Украинера вай цхьа тӀемало ву, цуьнца къамел хилийра сан, Аят, и как раз цхьа Дудаеве и мемориальный доска цара хьадоьллуш хенахь, цара урам хьабоьллуш дара ма цо. Вай иштта сурт тӀехь Закаев вац волуш, ахь хӀун леладо, Закаев гӀазкхашна тӀе болх беш ву баьхна, хьо ма вара соьга, гӀаьсса дӀа а хӀоьттина, цуьнан сурт ма даьккхина аьлча. Дудаеве мемориальный доска хьадоьлла аьлла, иштта улица хьабоьлла аьлла, цига кхайкхинийра шаьш. Хьайна цигахь Закаев хир ву вац ца хаьара, тӀекхаьчча хенахь, и Закаев шена дуьхьал нисвелча, вала ваха меттиг ца хилла, цо куьг делла, ас соьгара хӀун даьлла хьуна, хьан тӀе сурт доккхуьйтуш, цхьа хьовза а дина, цхьа раз, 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 ас сурт даьккхина шена бац цо. Иштта доккху цара и хӀума. ТӀаккха массарна а гойтучу хенахь, хӀинца ахь дуьйцуш долу Украине хьалха даьгӀна долу суьрташ чу а кхуьйсуш, хӀинца даьгӀна долуш санний, хӀун дина, Литва боьлгӀий, черкеши гӀуллакх оьций боьлгӀий, юха шайн нохчийн гӀуллакх дуьйцуш ду шаьш боху, ю американский цхьа институт ю, бостонский ю, я мичиганский ю, дага ца йогӀу суна и институт. Цигахь къамел деш ву Закаев, выступление ло аьлла иштта луш. А иза черкешашах цӀарах деш еш мероприятие ю, тӀаккха хӀара кавказец ву аьлла кхуьнга просто иштта дош делла, ну вайна гойтуш дерг Америкехь, университетехь нохчийн гӀуллакх дуьйцуш вара бохуш, дац? Иштта и цхьа шайга эшпаш ю кхара, дац? Ду иза, иштта информационный тӀом бу цара беш бар. Вай Ӏехадала мегар дац, вай гӀуллакхна Ӏамалаш догӀуш ду. Хьалха переговораш йолчу хенахь, 95-м году, цул тӀаьхьа, хьалха, цул хьалха хилла, массо а переговораш де, массо а агӀор вай Ӏехадан гӀерташ. Любой запятой, запятой елахь, тӀадам балахь, точка елахь, кхидӀа далахь, массо а агӀор, шайн агӀора, вайчарна, вай барш буй, вай оцу хӀуманна тӀехь кхин баш лела ма бац, цундела ца хууш, цара цхьацца йолу хитраш а, цул тӀаьхьа выставлять ду. Вот там было это, Тунисера Хасавюртовское соглашение. Хасавюртовское соглашение муха яра, массара иштта дуьйцуш яра, иза хӀинца тӀаьхьарчу хенахь вай Украина признавать деш, вай пачхьалкх дӀалаьцна ю, важа ду аьлла, иза долчу хенахь. Цара юьттар юкъе яхийта еза аьлла, юкъе Хасавюртовское соглашение юкъе яхийта еза аьлла. Иза цунах соьга, тхоьга иштта дуьйцуш вара, юкъе яхийта еза аьлла цара. Ас мегар дац юкъе яхийта аьлча. ХӀунда мегар дац? Дерриг дуьненна хууш ма ду иза аьлла. Хууш далахь, хьовсал цу тӀехь яздинарг аьллера ас. Цу тӀехь яздинарг хӀун ду? Вай Чеченская республика аьлла дац, Чеченская республика аьлла ду, Чеченская республика Ичкери хила езаш хенахь. ШолгӀа, цара цу тӀехь яздинарг хӀун ду аьлча, массо а агӀор цара цу тӀеэцна долу документаш ду, иза важа аьлла, 5 лет на пхеа шарна отложенный статус ю шун аьлла ду. Хьалха цара дина заявление. А иза дойла дац, вай отложенный статус муха хуьлу, если в 91-м году указом президента, а потом парламента, и сацам бу, на веки вечные наш суверенитет и статус закреплён аьлла. ТӀаккха и дича, цу хӀуманах вай дерриг дуьненца арадаьккхина, хӀокхара подписать дина аьлла, вайна тхуна новкъа хир долуш хӀума ду аьлла, юкъа и ца дахийтар ала гӀерта ас, цара дуьйцучу хенахь. А иштта долу оцу хӀуманна тӀехь тӀехкхуьуш хила деза, кхета деза, хьо гӀуллакхана Ӏамал ца хилча, машен хахка санна, хьо Ӏамал ца хилча, машен хаа хьуна, хьо дуккхуза Ӏамал хилча. А кхидолу хӀума, кхийолу професси, иза цунах Ӏамала, цу гӀуллакхана тӀехкхуьуш, Ӏа болх бича, хиъча, дагадолуш хилча, вайна хуур ду ала гӀерта со. ТӀаккха иштта хӀуманаш ду аша, леладо, и хӀуманаш леладо, аша Ӏа мел дукхах бийча, хӀинца вай уьш буьйцу, и Закаев, и шайн буьйцу вай, дуккха буьйцу, буьйцу вай. Уьш бийца а ца буьйцу, шаьш болчу бичча бахьа бу уьш. ХӀунда аьлча, цара латтош дара, вайн моттаргӀаш еш лелаш бу уьш, амма цаьрга цхьа а бух бац вайн, Ӏаьдди бац вайн, халкъера дарж дац цаьргахь. Цара лелош дара хьал, допустим, тӀаьхьара цара динарг хӀун дара? В 2007 году, октябрь, ноябрь, декабрь, октябрь, ноябрь дара, цул хьалха а даже, сентябрь. Гуьттар арабевлла цара, Доккас и дина, Докка президент и дина, важа дина, цо ах миллиард ахча хьаэтта, и дина лелаш бара. ТӀаккха кхин дӀахьаьччул тӀаьхьа Доккас дина цхьа а, яр ду аьлла, арадаьккхина цхьа а документ дац, хӀокхара шайн документ арадаьккхина, и къамелаш а дина, шаьш Ӏедал ду аьлла, Раиса Ляпова дӀахӀуьттура. Ва аш хӀун ду лелош дара шу? Мича Ӏедал ду? Мичара даьлла шуна Ӏедал? ХӀун къамел ду аш аьлча, хьаволуш хӀума дац, шай дара, иза чӀагӀдан гӀерташ, цу гӀуллакхана полностью церан информационный хӀума дуй, царна помогать накъост деш, гӀазкхи бу. Там шайн мел йолу интервьюш луш, «Голос Америки», кхечу нахьа, «Эхо Москвы», массанхьа газеташ тӀехь уьш буьйцуш, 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 и хӀума ду цара лелош дара. Амма церан цхьа а бух бац, бух бац церан, хӀетта дуьйнахь бух бац, а цул хьалха цара лелийна долу массо хӀуманаш дуй, иша а долуш ду. Цундела цунах дара, вай кхета дезаш ду оцу хӀуманах, вай нах кхета беза. Иза иштта хала хӀума а дац, вайна уже хууш ду, цара латтош долу хӀума а латтош дара хууш ду вайна. Цу тӀехь Ӏехадала мегар дац вай ала гӀерта со. Кхетий? Аслан. И цхьа бух бац бохуш, хӀинца дуьххьара цу хьавеанчу хенахь Закаевс лелош дерг вай агӀо ву моьттуш, иза гӀазкхашца ву вац ца хууш, цунна гӀо дан волавелара со. ТӀаккха гӀо дан волавелара аьлча, вай некъан гӀо дан волавелара, тӀаккха и вара, иза цунна гӀондахь беш бара, соьца связи буьйцуш беш. ТӀаккха и хӀинца дицдара суна коьртачуьра делахь суна, цу хатта гӀертарг. Оцу бугӀах лаьцна аьлла гӀертара со, дагадеа со. ХӀинца и со цаьрца вовшах кхетча, мила ву, мила ву цигахь Сараляпов, Идигов, тӀаккха Закаев ша ву бохуш, кхо саг ву, вуьйцуш верг. ТӀаккха юха хӀун ду дуьйцург бух кхетавайша со аьллачу хенахь, бусалба Ӏедалехь байракх охьакхоьссича, и хьалаайинарг, и хӀун динарг, мин динарг турпал ву, иза цо дӀагӀуш ю иза, байракх охьакхоьссина туда-сюда боху цо, боху цара соьга. ТӀаккха бусалба Ӏедалца дича долуш ма дац и, хьан вай дуьненан юкъара низамца дехаш нах ду вай, тӀаккха цуьнца а дуста деза вай, бусалба динца дуьстина ца Ӏаш, тӀаккха иза нисдан деза вай. ТӀаккха хӀинца цара долийнарг приблизительно и ду, цхьа а закон дац, шу легитимный, то есть президиум, правительство легитимный яц, аьлла, и уже и сказкаш дийца буьйлуш бу уьш. Легитимностах лаьцна нохчий вай Ӏедале бух хилар, цунах дукхаза дийцина, юха хӀуьттаренна дуьйцуш дерг. Легитимность алар, и хӀун ду аьлча, халкъо хаьржина Ӏедал дуй, халкъ тӀаьхьа а лаьтташ хаьржина долу Ӏедал и ду легитимность. А хӀара ша оцу халкъо хаьржина долу Ӏедал юкъера дӀа а бевлла, президент дуьхьал а бевлла, цу хенахь, йоху, Закаев министр волчу хенахь, Закаев главный цо коьрта цо лелош дара хаа дезаш дара цхьа хӀума ду. Цу хенахь оцунна министерство яра, и цунна хилла йолу культуры, все, цаьрга дӀаеллера и государственный сайт Чечен Пресс. И государственный сайт Чечен Пресс шега ю аьлла, иза шена дӀа а ерзийна цо, и сайт цу тӀехь публиковать дина долу массо а документ дерриг дуьнен тӀе хууш ду, аса иштта дойла аьлла. Вай хьалха дуьйна хьадахьаш долу. ТӀаккха кхуза хьа а веана, оцу сайт тӀехь шена луур дӀа а яздеш, даже президент Масхадов волчу хенахь, и дийна волчу хенахь, цо цига цхьаццал документаш ара а дохуш, ша премьер-министр ву аьлла, кху арахь илийла цо. ТӀаккха аса ма-аллара, цо Масхадовна хаьа, цо выговор а дина, цунна прокуратура передать дира цо. И хӀума лело. Цо лелош дара, и сайт захватить йина, дерриг дуьненан хьалха дуй, оцу сайтехь публиковать деш, хӀунда аьлча хьалха 92-го, 5-го, 4-го года хьайогӀуш и сайт. ХӀинца-м вай дӀаяьккхина, аса шайн хӀинца вай законный, легитимный, значит, массо а хӀума леладеш, Чечен Гаувмент олуш сайт ю. Но амма цара хӀинца а иза йойла хууш нахана дерриг а иштта белгалъяьлла ю сайт. Иза шен кара а верзина, цо шен лоаца председатель отту, шен лоаца Масхадов, кабинет министров председатель хьо доккху, шен лоаца до важа дӀавоккху, хьо а воккху, и сайт лелош, и буйна а яьхна, и ду цо лелош дан дерриг а. Массарна хаа деза. И цу сайт цунна яцарехь, цунна хӀума а лелор дац, и сайт захватить йина, настолько важный это информационный канал дуй, хӀунда аьлча, оцу сайте опубликовать лелийна массо а документ законно ду аьлла ду вайн положение тӀехь. А тӀаккха иза иштта хилча, шу ма ду аьлча, дац, важа дац аьлла, дахьаш цо мел лелош дара харц долу хӀума дуй. Иза вай белгалдаьккхина, шен бух боцу хӀума хьаийдеш, чу а туьйсуш лелаш ву иза. И ду цо лелош дара, бух бац. Иза ду оцунна легитимна ца. А легитимна халкъо хаьржина Ӏедал дуй, халкъо хаьржина. Халкъо поддерживать деш хаьржина Ӏедал дуй, и ду легитимность. Важа окхара дуьйцуш дар дуй, тхо легитим дац, допустим, они цара олуш, хӀара цхьа а дац, оха иза Ӏедал дӀакхоьссича хенахь оха хьаэцнера. Хаттар холла, маца кхоьллина, маца кхоьссинера и Ӏедал дӀа, И байракх маца кхоьссинера? Маца кхоьссинера? Цо дӀакхоссар муха дац? Яра дӀаваьлла вац, цу цхьа а арадаьккхина документ дац, оцу полмиллиарда ахча хьалаэцна аьлла, юха а дуьйцу ас иза. И дуьйцу аьлла, волавелла лелаш шаьш бу доцар дуьйцуш. ТӀаккха шаьш гулделла хьала ослах къамел дан гӀерташ ду шаьш аьлча, со а вогӀу цуьнга аьлча, цигара шайн болу боху, шайн долу меттиг соьга хьа а ца ховш, ца войту цара цигахь. Къайлахь леладо цара и хӀума. Къайлахь леладо. ТӀаккха цара и лелош хилча, цара иштта буьйлабелла и лелош хилча, цаьрца хӀун дуьйцур ду, цаьрца дуьйцуш дар цхьа а бух болуш хӀума дац. ХӀунда дац аьлча, Ӏа цаьрца дукха къамел мел дан, значит, иштта ас ма-аллара, каччалой гоьттара шаьш Ӏедал цхьаъ ду моттуш дӀа уттуш. Церан бух бац, цундела цигара украинцаш бу, цаьрга а, кхечаьрга а вай олуш ду: «Посмотрите, спросите, какие у вас полномочия есть», аьлла, хатта цаьрга. А царна бен а дац, милла а цига хилчахьана, цига тӀемалой ду, важа ду аьлла, церан тӀе а юхуш: «О, мы Министерство обороны создали, о, мы это сделали», бохуш, цара къамел дар дуй. Царна хаа ма ца, хӀинца охара дуьйцуш долу хӀуманаш дуй вайн публиковать деш дерш. Украинехь хууш дац и хӀуманаш. Вообще хууш дац. Цига суна бевзаш болу дукха нах шайна хаьина дац, шайн официально цхьана а да а дац, и да а дац боху цара. Иштта хӀуманаш ду уьш, Аслан, легитимно алар. Иштта хӀума ду, окхара вай Ӏеха дан гӀерташ хӀума ду. А аса Ӏеха деш хилча, хьан пайдехь хуьлу? Дийцча муха до аса, юха ола, 2001 году, втором году, юха в начале 2003 года, аьлча цул хьалха цхьа бутт, ши бутт хьалха. Царна ийдина документаш ду-кх, царна бен болх бу-кх, вайн пачхьалкх я яц, вай в составе России ду аьлла. Как раз и Закаев иштта юкъе болуш. А иза ма ду вайн тоъал, тоъал ма ду. Цул тӀаьхьа и дӀадаьллачул тӀаьхьа даже и президент дӀа а ваьккхина, иза волушехь шаьш премьер-министр аьлла, премьер-министр, министерство, кабинет министров коьрта лаьтташ вара вайн Ӏедалехь мила ву? Иза президент ву, вайн кабинет министров возглавлять деш, по конституции президент ву. Амма окхара и кабинет министров ву аьлла, кхин цӀе а тиллина, цунна вайн йоцуш йолу конституци цӀе а тиллина, ша премьер-министр ву, тӀаккха президентан керахь хӀума а ма ца дусу. Иштта хӀума ду окхара лелош дар, и бозбуунчалла ду окхара лелош дар. Главное, цара лелош дар хӀун ду аьлча, и сайт ю Чечен Пресс, и захватить, а иза преступление ю. Это самое настоящее преступление. Более того, алло, российский представитель бу аьлла, цигара нах хьа а бахкина, царца переговораш еш лелаш бараш 2006, 9, 8 году цунца. лелора цаьрца. А иза, хьажал, вай оцу, хӀун йиш дара, обсуждали статус. Цигахь цара къамел дешна, цара олуш дара, хӀун дара? Яра марионеташ буй, кадыровцаш. Иша легитим бу, тхо а легитим бу олура. А и дуьйца бакъо ма яц, по Конституции, конституционный закон ду, оцу тӀехь яздина ду, что и дуьйца бакъо яц, иза дийцинарша, иша вай мостагӀий бу, халкъ дуьнен тӀехь вай масса агӀор дӀакхайкхо а беза, и царна таӀзар дан а деза аьлла, цхьа агӀор бакъо яц аьлла. Иза леладо цара. ТӀаккха вай хаттам хӀутту массеран а, вай лелош дара хӀун ду? Вай лелош цхьаъ хила деза. Оцу вайн бух тӀе, цу тӀера вай дӀадовлий, вай халкъо тӀеэцна болу бух буй, дуьнен низам цхьаьна а бохуш, зӀе, цепочка цхьаъ а йолуш, вай цу тӀера дӀадовлий, тӀаккха вайн положение масса агӀора гелъяьккхина, царах дӀатарло вай. ХӀинца лелаш бу, иш буй, царах дӀатарло, церан, как говорится, друзьяш, церан единый царцахь хуьлу вай тӀаккха. Вай вайн бух тӀера дӀадовла йиш яц, вайн халкъана белгалдаьлла хӀума дуй, иза цхьа а агӀор дӀадала йиш яц вай. И дуккха, Аслан. Ӏийсас до хаттар: без документов легитимности и статей Конституции Чеченской Республики Ичкерия от имени Ичкерии политическая деятельность Закаева незаконна? Конечно, незаконно. Никакой законности там нету. Как вот я здесь сейчас вот объяснял на нашем языке, никакой законности там нету, у них нет никакого основания. Они утверждают, что они являются легитимной власти, везде заявляют. Вот, Аслан, вот ты говорил, что они вот ходят, говорят, что мы теперь там на той линии. Они в 2007 году заявляли, что они демократы, а в 2017 году, вот посмотрите, документы есть, да, которые они принимали. Они заявляют, что и даже заявление делали, соответственно, что мы перешли на конституцию, которая, значит, в которую входит 2002 года. Статья на основе Корана и Сунны все решать. И эта конституция опубликована их на сайте. Более того, вот этот конституционный закон, который был принят в 2007 году, в феврале месяце, они его убрали с этой конституции, и конституцию показывают совершенно другую, без этого главного закона. Это самое главное. И начиная с этим, утверждая, что они являются кем-то. Люди-то не знают, вот примерно многие люди даже не знают, что это нельзя делать, что это незаконно, что это преступно с нашей точки зрения. Теперь они заявляют: вот столько времени прошло, это уже не надо говорить, новое сделаем. Все, кто заявляет, что мы новое сделаем, мы это сделаем, посмотрите, какая ситуация в мире. Дело в том, что никто нового не сможет сделать, потому что дело международного права так поставлено, принцип права народа на самоопределение таким образом, что эти народы имеют право на свою независимость, так? Но это не одностороннее, как говорится, решение. Для того, чтобы получить независимость и создать свое государство, необходимо, чтобы эта страна, в которую входит эта территория, чтобы она дала согласие на выход этой страны. Мы вышли с вами, наша территория вышла из состава СССР. Отношение к Российской Федерации мы не имеем никакой. Почему? Потому что мы вышли из Советского Союза в 91 году в соответствии с международным правом, когда этот СССР рухнул. Если бы этот СССР не рухнул, сегодня не было бы многих стран, которые вышли из Советского Союза. Все среднеазиатские, закавказские, Украина, Беларусь, их не было бы, ни России не было бы. Поэтому мы точно так же вышли из этого СССР еще до создания в тех территориях, которые есть сегодня, был подписан федеративный договор 31 марта 92 года. То есть они тогда создавали. И там, в этом документе, это все видно. Мы же, наша территория, наше государство, они только начали 31 марта 92 года. Мы же завершили формирование своего государства со всеми атрибутами государства. 12 марта 92 года. Посмотрите, мы завершили 12 марта 92 года как отдельное государство. Они ещё только начали это подписывать в 92 году 31 марта. Понимаете, разница, они только начали, а мы уже завершили. И после того, как мы приняли Конституцию, после этого наша страна была признана Грузией членом Организации Объединённых Наций. Многие говорят, что там это не так, это, то, мол, это было не совсем так. Но мы говорим, вот следующие, какие были власти в Грузии, следующие. Правда, там после переворота был, когда они Гамсахурдия убили практически, так? Был Шеварднадзе, но после Шеварднадзе, который пришёл к власти, этот Саакашвили, его Верховный Совет, вернее, парламент принял решение, что все решения, которые принимал, скажем, президент Грузии Звиад Гамсахурдия и Верховный Совет, имеют легитимность и юридическую правомочность. То есть и правомочность то, что признал он наше государство. Это очень важно для нас, это очень важный момент. Теперь это же признание в этом смысле было и с Украиной 18 октября 22 года, когда они признали, что наша территория незаконно оккупирована, Чеченская Республика Ичкерия, и осудила геноцид русских против чеченского народа. То есть эти два момента важны. Мы должны работать в этом направлении и дальше, чтобы мы могли, значит, увеличить количество этих признаний. А для того, чтобы это мы не делали, вот эти вот все самозванцы и эти люди, которые не понимают здесь, потворствуя некоторым деятелям, которые здесь из себя изображают каких деятелей, так, в заблуждении находятся. Поэтому мы говорим, мы должны быть только в рамках современного международного права, и наша Конституция решает этот вопрос. А эти люди не имеют к этому никакого отношения. Напротив, они работают против нашего государства. Ведь сказано же, что на веки вечные статус закреплён. А здесь они появляются, нашего государства нет, и нафиг нам нужно было это государство, или не надо было создавать это государство, это закаевцы. Ещё другие там ходят, говорят, что мы готовы там провести референдум о статусе. Все эти люди выдают себя как люди, которые практически являются, ну, противниками нашего государства. То есть тем самым они показывают, демонстрируют, что они в этом направлении работают в пользу империи. Поэтому мы это должны знать и рассказать нашим людям. Аслан? Баркалла, Ӏаяд. Дела реза хуьлда, вай шуьра сахьтехь сов ву эфирехь. Кхин суна хаттарш ца го суна, кхузахь кхин хаттарш. ТӀехь. Да. ДӀаерзо вайша, Ӏаяд. Дика ду, дика ду. ДӀаерзо ги вай. Дела реза хуьлда, Ӏаяд, Дала тӀаьхье беркате йойла. Массарна хуьлда Дела реза. Чохь вистхилчара, комментарий яздинчара, хьовсучарна, лайк хӀоттинчарна, массарна Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала вайн луучу агӀо, вайн хетачу агӀо дӀадерзадойла хӀара. Ӏадика йойла. Амин. Ӏадика Дала йойла. Ӏадика Дала йойла.